Lai vakarogo domo ki na veiyasana ni noda vanua vakaturaga ko Viti. Vei kemuni saka na turaga bale ni veiyasana, na lumuti ni Kalou, na luvei Viti tabu saka yani. Na vakamamasu meda nanuma na noda vanua ena veika sa caka na ikarua ni vola ni Veigauna ena wase 7 na tikina e 14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira na noqu tamata era sa vakayacani ena yacaqu, ka masu, ka gole vei au, ka lesu mai na nodra ivalavala ca, au na qai rogoca mai lomalagi, ka bokoca na nodra ivalavala ca, ia kau na vakabula na nodra vanua. Na vanua oqo a tagica tu ga ka ni dau mosi ki vei au. Ni yalataki me nona na Kalou ka me nona taudua ga. Na vanua oqo au tagica tu ga ka ni dau mosi ki vei au. Ni yalataki me nona na Kalou ka me nona taudua ga. Solisoli tale au doka ka rokova ka me mareqeti tu ga, tu ga. Kemuni na qase ni tudei ka qaqa ka me ravutaki na ca. Turaga ni rogoca mai, niu tagi tu Ni bula, ni yadra, ni mata vinaka tale mai na noda lewe ni lotu na Mount Zion Christian Fellowship Centre ena mataka ni siga ni Turaga edaidai. Na veikidavaki raraba vei keda na veisaukani koro turaga levu oqo eda dui vakaitikotiko kina. Ena vuku saka ni veiliutaki, au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki keda ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito. Vakanuinui vinaka e lako tiko yani ena noda valenivolavola veiliutaki. Ni gauna dredre da sotava, da vakabauta tiko na liga mana ni veimaroroi ni Kalou ni maroroi keda vata tiko ena gauna eda lako curuma tiko oqo. Sega ni dua na ka rawa ni da vakayacora rawa kina. Sa vakanuinui ga ni da na sega ni guce ena veimasulaki, sega ni guce ena vakararavi vua na Turaga, sega ni guce ena maroroi tiko ni vakatulewa ni matanitu, me kakua ni dua na ka eda vakaleqai kina. Sega ni vakuai na veikidavaki vei keda na luve i Viti ena veisau ka ni vanua levu oqo Australia, mai na taudaku Australia, mai na noda vanua lomani o Viti. Vei kemuni na lewe ni neimami matavuvale, o ni sa kidavaki vakadudua ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito. Keimami via vakaraitaka tale ga na neimami veimasulaki ni tiko vata kei kemuni ena gauna dredre e curuma tiko oqo na noda vanua. Sa keimami nuitaka tiko ni dua na ka na vakayacora na Turaga me na vakasukara tale na marau, me na vakasukara tale na galala, vakasukara tale na veika eda kilai tani kina na noda vanua lomani o Viti. Vei kemuni na wekai keimami mai Merika, mai Igiladi, Jamani, ena veivanua ga o ni dui sema mai kina na Pasifika, sega ni dua e guileca na neimami masu, na neimami loloma, na neimami vakanuinui vinaka ni da na marautaka na siga ni Turaga edai kei na vosa ni Kalou da na veiwasei kina, me vakalougatataki kemuni, me vakasaututaki kemuni, me vakarautaki kemuni kina na Turaga ena nona lesu tale mai. Bera ga ni da tekivu na mataka nikua, kerea ni da gole mada ga vua na Kalou ena masu, cabori rawa na noda rogo ivunau ena mataka ni siga edaidai, ena yaca talei ni Turaga o Jisu Karisito. Da masu mada. Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ni soli tale na bula, soli tale na galala, soli tale e dua na gauna ni veiqaravi. Rawa Turaga ni keimami veisotari kina ena biau livaliva ni kakaburaki. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. E sega ni veisautaki kemuni e dua na ka. O kemuni, o ni se vakatulewa tiko ga na Kalou. Na ka kece e yaco tiko e vuravura edai, Turaga, sega ni dua na ka e yaco me yaco vakaveitalia. E yaco tiko ga ena nomuni gauna, e yaco tiko ga ena nomuni vakatulewa. Keimami sa tu vakarorogo ka tu vakamalua na luvemuni, me vakayacori tiko ga na lomamuni me vaka sa caka mai lomalagi. Ni vakarokorokotaki kemuni tiko na Kalou veivakurabuitaki. Ena vuqa na gaunisala Turaga, na veimatanitu, keimami tagici kemuni tiko na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Keimami nuitaka tiko Turaga na nomuni vakarau sukava mai na nomuni isoqosoqo lewe ni lotu ka sega ni tauvi duka se sega ni nukinuki. Kevaka sa tiki ni nomuni veivakarautaki oqo Turaga, ni sa vukei keimami kina na neimami vosota, Turaga, na neimami wawa, na neimami kakube matua tiko Turaga na vakabauta, me yaco mada na siga o ni sa lokuca na Kalou. Sa masulaka na nomuni vosa vakarau me keimami veivakatataki cake kina, ni masulaka Turaga na ilumu, keimami masulaka Turaga na qele ni nomuni vosa me lutu ena kena qele dina, na daliga ni vakarorogo Turaga, na vakasama e matata, ni vunitaki au Turaga, au sega ni via vakamamatauna ena itutu tabu oqo. O kemuni na Kalou, o ni se vakayagataka tiko ga na waqa qele oqo. Ni mai vosa Turaga me vu ni na domo vakatamata, mo ni rogo duadua ga na Kalou. Keimami sa qarauna tale ga mo ni vakarokorokotaki duadua ga kina. Jisu na neimami vu ni bula dauloloma talei duadua ga. Amen. Au a wasea tiko mai vei keda na veiwekani na vakasama ena ikarua ni veigauna ena wase 36, 16, 23, ena vakasama ni yavu, se na itekitekivu, se na cava e vakavuna na nodra kau vakabobula na Isireli me ra bobula vei Nepukanesa e Papiloni. Au sa nuitaka Turaga na veika qai lai basika mai ena ka sa sega ni laurai ena loma ni vanua o Isireli, qai lai vakatucaketaki Taniela kina na Kalou ena dua na matanitu tani, me vakasukara kina na ka dodonu me basika, ko rawa ni vakasukara tale na restoration. Au vakabauta na vu ni yaloqu, so na ka ni vuli qo rawa ni da vuli kina. Au tukuna tiko qo Turaga na veiwekani baleta ni yavu vinaka, baleta o Taniela e sa tukuna rawa tu mai na veiwekani na ka qai yaco tiko e vuravura edai. Au sa vakanuinui tiko na vu ni yaloqu taucoko me kidava, me yadrava na mata ni yaloda na veiwekani, na vakatakila na veiwekani nei Joni, kei na vakatakila na ka e vakatakila mai na Kalou vei Taniela. Sega vakadua ni dua na ka se cala, se vakayacori taucoko na veiwekani ena tadra i Nepukanesa, ena duidui ni tagede ni tabagauna na veiwekani, na tui e veiliutaki, tekivu vei Nepukanesa, o Persia na veiwekani, na siliva, na koula, na siliva, na parasa, na aironi kei na tete na veiwekani, ena gauna eda sa bula donuya. Sa bau cala e dua na ka? Sega vakadua. E donu taucoko tiko me yacova edaidai. Ia, au sega ni kila na aua cava na veiwekani sa donumaka na vuravura edai, kila duadua ga na Kalou. Nomu itavi, noqu itavi na veiwekani, kau nanuma Meu wasea tiko mai kina na veiwekani, meu vakaturi keda tiko kina me yadra na mata ni yalo ni tamata vakabauta edaidai. Kakua ni o lecaikataka na gauna bula donuya, mo kila na gauna ka kila vata kaya na ka e dodonu mo cakava kina me vakataki iratou na yavusa Isaka. Na veiwekani, e ya na noda lesoni na veiwekani. Au sa wasea oti mai vei keda e vica na vakasama na veiwekani ena ulutaga levu oqo. Ia, au vinakata meu cavuta tale vei keda edaidai na vu ni nona dau sova na Kalou na nona cudru vei ira na nona tamata. Ia, me vaka na vakasama e so na veivakavulici ni Kalou ena ivola i Taniela, me ra kua ni guilecava na Isireli ni se koya koya tiko ga na Kalou eda qarava. Na cava ra qai lai vulica mai? Dua na ka ra vulica na veiwekani, nona levu na Kalou. His divine sovereignty. Na cava kena ikarua sa da veiwasei oti mai kina? Sega wale ga ni koya na veiwekani, da lai raica mai kina na cava na lotu. Na lotu koya e vakasaqara tiko na Kalou me ra kakua tale ni lotu vua e dua na kalou tani. Ratou matanataka na gone ni Iperiu ni ratou sega ni cuva vua tale e dua na kalou tani, vei Jiova duadua ga. Macawa sa oti na cava da mai taura na veiwekani, nona yalodina na Kalou. Sega ni se veisau. Na veiwekani, matanitu cava o bula kina, aua cava se cava o sotava, na Kalou o qarava se Kalou yalodina tiko ga. Cava kena ikava da veitalanoa kina na veiwekani? Ya na vuku vata kei na nona vakatakila na Kalou. Vosa vakabibi tiko na veiwekani ni tamata kei na Yalo Tabu. Why? Because vision and dreams and revelation are the language of the Holy Spirit, and it's never change. Se koya koya tiko ga na veiwekani. Ena mataka ni siga edaidai, au vinakata meu kauti keda na veiwekani ena kena ikalima, ke rawa ni dau tara na kena ikaono, ke rawa na veiwekani ni vakaotiva, e vinaka sara. Au na cakacaka ga ena gauna au sa tanitaki au tiko kina na veiwekani. Kena ikalima oqo na veiwekani, na cava e rawa ni da lai vulica mai ena ka e vakatucaketaka kina na Kalou na bula ni Taniela? Oqo na masu vata kei na lolo. Prayer and fasting. What a lesson. What a language. Au marautaka na veiwekani nikua ni sa rawa ni da vakadadamuri tiko na veiwekani na ivakarau na ivalavala ni nona waraka na Kalou, nona dresuka na nona isulu o Taniela na veiwekani, sovaraka na yalona ena masu. Au taura mai vica na quotation na veiwekani me rawa ni da vuli mada ga mai kina na veiwekani. Qo na ka tukuna na veiwekani o Billy Graham, dua na turaga, noda dauniveivakatavulici, veivakalotutaki rogo levu i vuravura na veiwekani. Tukuna vaqo na nona quotation na turaga qo, and I quote, "Heaven is full of answers to prayers for which no one ever bothered to ask." Have you asked? O sa kerea na veiwekani, lomalagi e sinai ena isau ni nomu masu. Lomalagi na veiwekani e sinai ena veika o gadreva na veiwekani, nomu matavuvale, nomu bula, nomu tauvimate na wekaqu edaidai. E sinai o lomalagi ena kena isau. Have you bothered? Have you wait? Have you spent time with him? For there is power in prayer. Rogoca na veiwekani, not only that, and I quote from Martin Luther, this is what he said, "I have often learned more in one prayer than I've been able to glean from much reading and reflection." Didn't I share much about the revelation of the Holy Spirit last week? Sa kila na ka e vakatakila vei iko na Kalou na veiwekani, nomu icabocabo ni soro. Sega ni rawa ni dua na koronivuli ena vakavulica rawa vei iko. Because that is real. It is real, it is divine. Kevaka sa vakatakila vei iko na Kalou na veiwekani, rogoca vakavinaka, rawa ga ni o na vola na nomu ivola ena ka vakatakila vei iko na Kalou. This is why we believers, we Christians are different. For we are serving a God who still reveal himself. What a declaration! Tukuna na turaga oqo. Dua na turaga na veiwekani e restore-taka na veiwekani, na bula ni nona kawatamata. Sega ni rawa ni vuli vakalevu na veiwekani ena ka e tukuna na tamata. Vuli duadua ga ena veika e vakatakila vua na Kalou. Dua tale na veiwekani au nanuma meu quote mai kina, oqo na yaca ni turaga E.M. Bounds. To pray is the greatest thing we can do. And to do it well, there must be calmness, there must be time, and there must be deliberation. ni sega ni vaka na vaka na vuaka ni sa da qai mai me da waraka na Kalou. No, you must be serious. You must have time to pray. You must sacrifice to pray. Na veiwekani, sa kila, au tukuna tiko na macawa sa oti vei keda, na nomu yalodina ena attractaka, na veiwekani, nona yalodina vei iko na Kalou. Ni o sa dina mai na nomu icabocabo ni soro, ni o sa dina, na veiwekani, ena nomu bula ni masu vakamatavuvale, rogoca vakavinaka, sega ni dua na ka o na leqa kina, o na raica tiko ga na liga i Jiova, o koya sa vakarautaka ni na vakarautaka tiko ga na nomu tepeli. Ni na tuberi iko ena gauna ni dredre. Ni na maroroi iko, na veiwekani, mai na mate dauveitauvi. Ni na sereki iko mai na ivesu kece ga. He still never change. And he's opened the door of prayer. Been revealed in the book of Daniels. Listen to this. And this is the final quotation I quote from. I have been driven many times to my knees by the overwhelming conviction that I had nowhere else to go. My wisdom and that of all about me seem insufficient for the day we're living in. And that is the quotation of Abraham Lincoln. Na veiwekani, sa kila, sega, vakaicavacava ga na tamata. Vakaiyacoyaco ga na tamata, na veiwekani. Qo ira turaga, na veiwekani, ko ra veisautaka na vuravura eda tiko kina qo. Qo ko ira, na veiwekani, era kele isausau. Vakacava iko vata kei au edaidai? Koya au nanuma kina, turaga na marama, meu kauta mai na lesoni ni bula, na veiwekani, ena vakasama ni lolo kei na masu mai na ivola i Taniela. Rogoca na kena wase 6 ki na 10. Ia ni sa kila ko Taniela sa volai, oti na ivola sa curu ki na nona vale, ka ni sa dola tu na katuba, nona loqi me donui Jerusalemi. Sa tekiduru, na veiwekani, e duruna vakatolu ena veisiga me masu, me vakavinavinaka vua na nona Kalou, me vaka sa dau cakava e liu ko koya. Matai, na veiwekani, au vinakata meu vakatavulici keda oqo. Na ka au na vulica oqo. Rogoca. Kakua ni o qai masuta ga na Kalou ena gauna ni leqa. Oqo e sega ni Kalou ga ni leqa, na veiwekani. Oqo na Kalou, na veiwekani, ni draki kece ga. Au tukuna ya, meu tukuna oqo vei keda, se bera, it's never too late to begin a lifestyle of prayer. Let's begin today. It's never too late. Au taleitaka na malanivosa ya, na veiwekani. Ni vaka sa dau cakava o koya. Sega ni qai mai caka ga e Papiloni, segai. Na cauravou oqo sa dau nona lifestyle tu ga me vakasaqara na Kalou, na veiwekani. He knows where to turn to. Sega ni via qara tale e dua na vanua, na veiwekani. E kila o koya, na Kalou ni noqu vanua, na Kalou ni noqu qase, na Kalou koya veivakauti mai. Sega ni se veisau, e se rogo masu tiko ga. Taniela na kena wase 9, na veiwekani. Toro sobu i ra. Wase 3 kei na 4, tikina e 3 kei na 4, tikina e 20 kei na 23. Ia kau a vaqara na mataqu vua na Turaga na Kalou, meu vakasaqarai koya, masumasu kei na kere loloma. A cava e salavata? Au vakaisulutaga. Au qai masumasu, kere loloma ena lolo, dravusa, kau sa masu vei Jiova na noqu Kalou, ka vakatusa vua, ka kaya, Kemuni na Turaga, na Kalou levu ka rerevaki, vakabauta tiko, ka vakabauta tiko na veiyalayalati kei na loloma vei ira sa lomani koya, kei ira sa vakabauta na nona ivunau. Kau sa vosa tiko ka masu, ka vakatusa na noqu ivalavala ca. Rogoca tiko, rogoca na content na veiwekani. Nodra ivalavala ca na kai noqu na Isireli. Ka ni sa tauca na noqu kere loloma ena mata i Jiova na noqu Kalou, ena vuku ni ulunivanua tabu ni noqu Kalou. Wow. Niu masu tiko sa vuka sara mai na tamata ko Kepirieli. O koya kau a raica na raivotu ena ivakatekivu, sa tarai au ena tiki ni yakavi ka vakacabori kina na isoro. A sa vakamacalataka mai na vosa vei au ka kaya, I Taniela, au sa qai lako mai meu vakavulici, meu vakavukui iko, ka mo kila, ka mo kila ka mada. Ni sa tekivu na nomu kere loloma, sa yaco mai na vosa, ia kau sa lako mai meu tukuna vei iko, ni ko sa tamata daulomani. O koya oqo mo kila kina na vosa, sa mo na vosa ka vakasamataka na raivotu. Listen to this. Listen to the content of the prayers. Na veiwekani, kila, au vola na veiwekani nikua me sa vukei keda na Kalou. Vakatusa na veiwekani na nona bula na turaga oqo. Vakamalumalumutaki koya na mata ni Kalou. Soro vua na veiwekani ka tagicaki ira na nona kawa. Vakalevulevuya na Kalou oqo ni sa sega tale ni dua rau lewe rua kaya. Qai vakananuma na veiwekani mai na vanua ni matanitu tani. Qai vakasukara tale na veiwekani. Ya na vale ni soro ko dodonu. Na ivakavuvuli, na ivakaro. Ni bera ni da tara na veiwekani na lewe ni masu ni Taniela na veiwekani. Qo au sa nuitaka na veiwekani na masu me noda lifestyle. Emeni. Me sa tiki ni noda DNA na masu. Na masu na veiwekani me sa kakua tale ni tukuni. Segai, tikica na nomu gauna mo cabori iko mada ga kina. Sa kila na nomu masu na tama, ena vinaka kina na bula ni nomu matavuvale. Nomu masu o iko na tina, ena vinaka kina na nodra bula na luvemu. Nomuni masu na gone, kila, ena duatani kina na nomu mataka. Qo e dua na cauravou tukuna tiko qo na veiwekani. This is one young man. Listen to the wisdom, listen to the level of content of his confession. Not only mindful about himself. So many distractions, as I was sharing to you last week. New place, new menu, new entertainment. Everything is new when they walk in, but he determined not to defile himself. And this is the kind of worship we're looking for. And this is the kind of worship of consecration that God is searching from the hearts of his people. Ia ni sa kila ko Taniela sa volai oti na veiwekani, au sa wasea oti mai cake. Veisiga me masu, me vakavinavinaka vua na Kalou na veiwekani. Au taleitaka na ka tukuna na Daunisame, wase 55 na veiwekani, tikina 16 kei na 17. Cava kaya o Tevita? Ia koi au kau a masu vua na Kalou, ka sa vakabulai au ko Jiova. Ena yakavi, ena mataka, ena siga levu, kau sa masu ka tagi vakadomoilevu, ka na rogoca na domoqu ko koya. Na Kalou na veiwekani e se tiko ga na nona iceuceu tabu. Vakacava o iko vata kei au na ibulibuli ni ligana? Rawa ni daru soro, rawa ni daru vakamalumalumutaki kedaru. Kila na ka au diva, turaga na marama, me dua mada e kaci, me dua mada e kaci Australia, me dua mada e kaci mai na noda yanuyanu lomani o Viti, me kaciva mada e dua na masu, me qai raica kina na veiwekani i vei na kaukauwa i COVID. A kila, there is power in prayer. Na Kalou e se veisautaka tiko ga na veiwekani. Ia, e rawa ni veisautaka na curse na veiwekani, na kaukauwa ni masu. Rawa ni veisautaka na kaukauwa ni tevoro na veiwekani. E rawa ni vakabulai iko mai na ivesu ni veivakabobulataki ni vu ca. Sega ni se veisau na kaukauwa ni masu. Vakacava na quotation au tukuna mai vei iko na veiwekani? How much time do you spend in prayer? ka o Taniela mai cake me vaka sa dau cakava e liu ko koya. Koya au sa tukuna kina na veiwekani, kakua ni cakava na qaravi Kalou me bola ga ni vakanananu. Emeni. Gauna vinaka, gauna ca. Kevaka taura mada na veiwekani, kevaka taura mada, meu sa tukuna rawa ga vei keda. Kevaka taura mada, turaga, na marama, kevaka me sa restore-taki tale noda galala. Vakacava na nomu dina vua na Kalou? Vakacava, na cava o sa digitaka rawa tu qo e lomamu ena gauna ni lockdown qo? Turaga, au na veisautaka noqu ivalavala ni qarava na Kalou. Au na veisautaka na veiwekani. Au sa nuitaka turaga na marama, na vakabibi na ka dredre da sotava, sa voleka nona lesu tale mai, da sega ni kila. Au sa tataunaka ga ena yaca i Jisu, e ka dina na veiwekani, na nomu icabocabo ni soro. Na Kalou da qarava e se sega ni veisau, e se koya, koya tiko ga. Ni ko sa yadrava na nomu icabocabo ni soro, ena tadola vei iko lomalagi. Na veiwekani, na iVakatekivu, na veiwekani, 28. Talanoa rogorogo vinaka na italanoa nei Jekope, na veiwekani. Ia sa yadra mai na nona moce ko Jekope, ka kaya, sa tiko vakaidina ko Jiova ena yasana oqo, ia kau sa sega ni kila. Sa rere ko koya, sa kaya, e kena rerevaki na tikina oqo, sa sega ni ka tani oqo, a vale ga ni Kalou kei na matamata ni koro e lomalagi oqo. Sa kila ni o sa tekiduru mo masuta na Kalou, o lomalagi na tadola vei iko. Sega ni tadola vei iko na veiwekani na katuba ni nomu cakacaka. Sega ni tadola wale ga vei iko na katuba na veiwekani ni nomu bula vakailavo. Sega ni tadola wale ga vei iko na veiwekani na katuba na veiwekani me baleta na kakana mo na bula kina na veisiga. Sega, o lomalagi sara ga e tadola vei iko na veiwekani. Rawa ni o veisautaka na nomu situation e tiko kina. Dua na yaca na veiwekani e veisautaka, e vakatokayacataki kina na dela, na vanua ya na veiwekani. Qai tukuna o Jekope, au na vakatoka me yaca ni vanua oqo Peceli, baleta na cava? Ni sa tiko kina na Kalou. Au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou na veiwekani. Kevaka e dua na gauna vinaka na veiwekani, ena gauna ni noda lockdown qo. Biuta vakatikitiki na veiwekani na ka taucoko. Kevaka zero in-taki keda na Kalou, meda sa dikevi keda mada ga vakadudua na ivalavala na veiwekani ni noda bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Na ivalavala na veiwekani ni noda vakanananu. Na ivalavala na veiwekani ni veika da vakaosoosotaki keda kina na veiwekani. Sa vakatutusa na turaga oqo. Kere veivosoti vua na Kalou. Soro vua na Kalou. Vaqara na matana na veiwekani. Sa vakasaqarai koya na veiwekani. Kere loloma sega ni cegu. Turaga, ni caka dodonu. Sa neimami na matamadua. Me vaka ena siga oqo na veiwekani, sa kila. Niu rogoca na content, qai lai wilika vakamalua na veiwekani ena ivola i Taniela wase 9, 3, 10 kei na 20, 23. Qai lai wilika na veiwekani me nomu devotion ena loma ni macawa. Hear the content. Na nona address-taka na veiwekani na veika taucoko. Kila, au tukuna ya meu tukuna oqo na veiwekani. Dua na ka dau cakacaka kina vagumatua na vu ni ca vei keda na tamata tabu yani, meda dau vunitaka na ka. Da dau sega ni rawa ni dolava na yaloda meda vakatusa na veiwekani na noda bula vua na Kalou. Sa kila na bula ni vakatutusa. You don't need to hide anything, for He is all knowing. Na ka bibi ga mo kila ni sa tiko vata kei iko na Kalou. Kevaka e dua na ka na tawasea tiko na veiwekani, na bula ni tamata vata kei na Kalou, ya na noda caka ca taudua ga. Sega ni tukuna na veiwekani mo ducia e dua na iqaqalo ni liga. Sega, e gauna vinaka ga ni noda dikevi keda mada ga vakataki keda. Gauna vinaka na veiwekani meda tagicaki ira kina na noda matavuvale. Gauna vinaka na veiwekani meda tagicaka kina na noda yavusa. Gauna vinaka meda tagicaka kina na noda matanitu na veiwekani. Gauna vinaka meda tagicaka kina na veiwekani Na veika taucoko koya e vakatulewa kina na Kalou. What a blessed time we're living in. Amen. Mo wilika na tikina ra, na veiwekani, ni wase ni vola oqo, taleitaka vakalevu. Taleitaka na veiwekani. Sa nei koya na Turaga na neimami Kalou na yalololoma kei na dau vakabokoci ni valavala ca, sa nona na Kalou oqo, turaga na marama. Sa dina keimami sa talaidredre ga vua. Keimami sa sega tale ga ni vakarorogo ki na domo i Jiova, me keimami muria na nona ivunau. Sa tauca vei keimami ena gusudra na nona italatala na parofita. Ia niu a vosa tiko ka masu, vakatusa na noqu ivalavala ca. Na noqu ivalavala ca na kai noqu na Isireli, ia ni kau sa tauca na noqu kere loma ena mata i Jiova na noqu Kalou, na vuku ni ulunivanua tabu ni Kalou. Niu sa masu tiko, qai kaya na iVola Tabu, sa basika ko Kepirieli me sauma na masu. Na imatai ni siga na veiwekani sa digitaka kina o Taniela me masuta na Kalou, me goleva na Kalou. Ni oti 21 na siga na veiwekani, sa rogoca o lomalagi. Au tukuna oqo na ikarua ni vakasama na dela ni masu. Rogoca, we are not fighting against flesh and blood. We are fighting against the principalities of the dark. Dua e vakaosoosotaka tu na veiwekani. Koya au tukuna oqo na veiwekani, nomu bula turaga na marama, me tiko ena vanua, me kakua ni dua na ka e vakataotaka na delavuvu ni nomu icabocabo ni soro mai vale edaidai na veiwekani. Live a life that is holy before God. Matai ga ni siga Taniela o masu kina sa rogoci mai lomalagi. Au sa ia ga mai qo me mai ia na vala, baleta e dua e vakataotaka tu na masu. Dua e vakasugusugu tu na veiwekani. O Lusefa se cakava tiko ga edaidai. Sega li ni kaya, tukuna Paula vei iratou mai Efeso, you are not fighting against flesh and blood. You are fighting against the principalities of the dark. It is about time now, Mount Zion, enough is enough. Let's turn to God and seek Him diligently. Rawa ni veivakarerei o COVID. Kila, dua e tukuna vaqo na loma ni macawa sa oti, na levu ni loneliness ni tamata ena nona sa loka tiko ga na nona loma ni vale, sa vaka e vakasesea tale na nodra qa vokavoka. Rogoca, me yaco ga vei ira na teri kila na Kalou, me kakua ni yaco vei keda e tiko na Kalou da qarava. Rogoca, qo na gauna kamikamica. Qo na gauna wananavu taudua na veiwekani. Baleta ni rawa ni da consecrate-taki keda na veiwekani, vakatabui keda, me da bula tiko ga na nona savasava na Kalou. Qai tiko na veiwekani noda connection vua, qai sarava me nona na Kalou na ivalu, sega ni nomu na ivalu. Dabe vakamalua me qai qaravi iko lomalagi na veiwekani, baleta o iko na luve ni Kalou bula. Sit back, relax, enjoy the ride. For the Lord is still in control. The Lord is still fighting your battle. Here comes Gabriel. Daniel, Daniel, I have come to respond to your cry. Au taleitaka na veiwekani na vakatutusa nei Keprieli na veiwekani vei Taniela, i Taniela, au sa lako mai meu vakavukui iko. Ka mo kila mada ni sa tekivu na nomu kere loloma, sa yaco mai na vosa, ia kau sa lako mai meu tukuna vei iko ni ko sa tamata dau lomani. Na veiwekani, vakacava kevaka sa tekiteki keda na Kalou ni lomalagi me tekiteki keda vaqo na veiwekani? You are my beloved. You are my peculiar people. You are the bride of Christ. You are the sons and the daughters of the Most High God. This is what we learn from the book of Daniel, people. This is what we need to restore back. Me sa musuki tale na nodra bula na luveda na veiwekani. Me ra vakatabui ni ra luve ni Kalou, ra tabu, ra isolisoli ni Kalou cecere. Sakarande re bebe kusa. O koya oqo sa kila kina na vosa ka vakasamataka na raivotu. Na veiwekani, people are perish today because of the lack of knowledge. Sa kila ni sa qai mai na divine revelation. When you have that divine encounter, ena nomu icabocabo ni soro, that is totally different. Totally different. E a na Kalou sara ga vata kei iko turaga na marama. Koya oqo sa kena gauna vinaka na veiwekani edaidai. Cava na veiwekani rawa ni da vulica kina? Qo vica na ka au vulica mai kina na veiwekani. Kena imatai qo, masuti koya. Masuti koya ni sa waraki iko tiko na Kalou. Sega li ni kaya na veiwekani, tukuna vei keda na noda evangelistic levu i vuravura na veiwekani Billy Graham. Heaven has got a lot, but not many people seek to pray for your blessings. Sina e lomalagi na veiwekani. Na Kalou sa waraki iko na wekaqu, au sega ni kila. Au vunau tiko vei cei edaidai, au sega ni kila. O cei na veiwekani e tagica tiko na Kalou, via tukuna ga vei iko na wekaqu edaidai. Turaga na marama, tou vakamalua. Na Kalou e se rogo masu tiko ga. Na Kalou sa waraki iko makawa. Sa tavutu beka, sa yacova na veiwekani na vanua e sega tale ni dua rawa ni totoka mai kina. Rai cake e lomalagi, dua e waraki iko. Dua na veiwekani e yawa na isulu tokara e voleka vei iko. Toro vua ni se voleka tiko. Torovi koya na veiwekani. Au tukuna tiko vei keda edaidai, yawa na isulu tokara e voleka na Kalou. Kacivi koya ni se rogo rawa tiko vei iko na veiwekani. Io, e didivara na tamata edaidai ena nomu tagi. Dua e sega vakadua ni didivara, sega ni boko na matana. Na Kalou qarava, na Kalou i Taniela na veiwekani, e se rogo masu tiko ga, sega ni didivara. Kerekere vua ena soli vei iko. Tukituki na veiwekani ena dolava vei iko. Vakasaqarai koya na veiwekani, o na kunei koya na veiwekani. Tagici koya ena tabu, ena wai ni matamu. Na Kalou i Taniela edaidai, sega ni se veisau na veiwekani. Se tavoya tiko ga na wai ni mata. Se rogo masu tiko ga na Kalou. Se dola katuba tiko ga na Kalou na veiwekani. Ena siga levu ni siga edaidai. Amen. Ka ono ni vakasama na veiwekani, na veivakabulai kei na veimaroroi ni Kalou. Amazing. Amen. Au vinakata mo vakasautara vata. Ni sa vaya na bula ni masu, ni sa vaqo na noda veiwekani, ni o sa biuta vakatikitiki na veiwekani na gauna mo vakasaqara na Kalou. This is what follows, deliverance and his protection. Amen. Oh. Au vakasamataka tiko na vanua na veiwekani da tara mai na macawa sa oti. Sa raivotu na Kalou qai vakatakila vei Taniela, qai tukuna vei Taniela, ta sobu na kau. Ia mo vakavoca tiko ga na vuna. Me qai sereki Nepukanesa mai na Kalou na veiwekani. Me qai vakatikori koya tale. Ni oti na veiwekani na va na yabaki na nona kana karasi me va na manumanu. Tubu na veiwekani me vaka na lawe ni manumanu vuka na vuti ni yagona. Think about that. And I'm talking about the God of deliverance. Me qai sereki koya mai na Kalou na veiwekani, me qai vakabulai koya. Me qai vakatusa, me qai volai, me kakua tale ni dua na Kalou e qaravi, na Kalou duadua ga i Taniela. Na Kalou ni tabatamata kece ga, na Kalou ni veigauna kece ga. Vakasamataka na veiwekani mai na qara ni laione ena bula nei Taniela. What a lesson. And what a beautiful time to apply. Vuravura taucoko se vei na vanua e vakavoqa kina na domoqu edaidai. Daru na sega beka na veiwekani ni veiraici se veikilai. Sega beka na veiwekani niu na voleka vei iko mo kila na cava o curuma na wekaqu turaga marama edaidai. Dua ga na ka au kila, na Kalou ni maliwa lala. Na Kalou, na veiwekani, mai na gusu ni vosavosa oqo, vua na nomu loma ni vale ni tikotiko, o koya e kila. Na Kalou koya e solia na vosa, meu tukuna vei iko ni rawa ni sereki iko mai na kemu tauvimate kece ga. Rawa ni vakabulai iko mai na gauna ni dredre oqo, na veiwekani. Rawa ni restore-taka tale na nomu bula, turaga na marama. E rawa ni vakuwai ira taucoko koya era voleka vei iko. Na Kalou ena sega vakadua ni na guilecavi iko, na wekaqu, edaidai. Me vaka na ka sa cakava vei Taniela. Taniela na kena wase 6, 16, 23, na wilika kina ya, turaga na marama. Think about that. Delivers. Au sa wasea oti mai vei keda na nona yalodina na Kalou, na veiwekani. Mo mai semara vata tale, na veiwekani, nona veisereki vei iratou na gone ni Iperiu. Na ikava ena loma ni drano bukawaqa. What a lesson. Sa veisau beka na Kalou ni qara ni laione? E veisau beka, na veiwekani, na Kalou ko restore-taka tale na bula nei Nepukanesa? Sa veisau beka na Kalou nei Taniela, na veiwekani, iratou na gone ni Iperiu mai na loma bukawaqa? No. He is still the Lord who can deliver, who can set you free. A levu na ivesu, na veiwekani. Levu na ivesu eda vesuki keda tu kina. E levu na veika da sotava. Au sega ni kila, turaga na marama, dua ga na ka au kila. Na kaukauwa ni Kalou da qarava e rawa ni vagalalataki iko mai na kemu ivesu kece ga. Na ivesu ni wainimate, ni veivakamatenitaki, na ivesu, na veiwekani, ni vakabobulataki, ni ka taucoko dau entertain-taka na bula vakayago. He can set you free. E rawa, na veiwekani. Baleta na kaukauwa ni Kalou i Taniela se sega ni veisau. E rawa ni vakatucaketaki iko edaidai. Sa kila, the best song has never been composed. The best story has never been told. Maybe you'll be the good candidate, you'll be the right candidate to testify to the whole world how the Lord can change your life and transform your life from where you are, from the pit, and promote you to the palace. Only God can do that. Talatala, iko sega ni vakasamataka na butobuto ni bula au sa bula tu kina oqo, e? Vave kevaka meu tukuna vei iko. Na gauna au vakasamataka tiko kina oqo, e lako mai na documentary ni biau levulevu ni kakaburaki Australia oqo, e dua na turaga dausiwa, jilomi koya na tavuto. E nanumi koya cala beka na tavuto ni sa nini se vosevose i loma ni wai. Nona ia tu ga mai na tavuto, vakadua kubuti koya bula. Qai vakakila na tavuto ni sega ni malumu, qai kaburaki koya tale. Au tukuna, meu tukuna qo, sega, ia o koya e vica ga na miniti nona jilomi koya ga na tavuto, kaburaki koya tale. O Jona bogi tolu e loma ni tavuto. Tolu na bogi. Qai rogoca na vakatutusa e cavuta o Jona. Au na vinakata meu na wilika vei iko ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa masu ko Jona vei Jiova, qo na Jona, na kena wase 2, na matai ni 10 na tikina. Nona Kalou ka tiko ena kete ni ika ka sa kaya, au a tagi vei Jiova ena vuku ni noqu rarawa, sa rogoci au ko koya. Mai na loma i Etesi kau a qoqolou, ko ni a rogoca na domoqu. Kemuni a biuti au ki na wasa titobu, ki na loma ni wasa levu, ka vakavolivoliti au na ua, nomuni biau kei na biau kece ga. Sa luvuci au, ia koi au kau sa kaya, sa vakasevi tani mai na matamuni. Ia kau sa qai goleva tale na nomuni vale tabu, ka sa luvuci au na wai. Yaco sara na yaloqu, sa voliti au na wai titobu. Viviraki au na uluqu na lumi. Sa lako sobu ki na yavu ni veiulunivanua kei vuravura. Qai tukuna na iVola Tabu, na veiwekani, au qai vinakata meu qai lai wilika vakaoti na tikina oqo. Qai kaya na iVola Tabu, qai rogoca na nona tagi na Kalou. A tukuna beka talatala sa dede, talatala sa balavu, talatala sa vaka na noqu lifestyle tu. Rogoca vakavinaka. Kakua ni o limit-taka na Kalou. Don't box God. Vakatarai koya mada edaidai na veiwekani. Vakatara mada, vakatara, vakatara, vakatara na Kalou me sikova yani na veiwekani na buto ni bula tiko kina qori. Na rarama na veiwekani ena cilava na nomu bula. Rarama ni cilava na nomu bula vakamatavuvale. Rarama ena cilava na veiwekani na nomu bula vakayavusa. Sega ni dua na ka se dredre vua na Kalou na veiwekani. Qai vueti Taniela. Qai vueta na veiwekani iratou na gone ni Iperiu. Veisautaki Nepukanesa na veiwekani. Kevaka sa rawa ni cakava vei Jona edaidai, rawa tale ga ni cakava vei iko me vakacevuri iko na veiwekani ena dua na vosa, dua na baravi mamaca na veiwekani. Mo vola kina na nomu italanoa edaidai. Cakacaka na kena wase 12 na tikina e 7 na veiwekani. Paula kei Sailasa na e loma ni valeniveivesu na veiwekani. Cakacaka 16:26. Na veisereki ni agilosi ni Kalou na veiwekani ena valeniveivesu vei Pita. Mo kakua ni rerevaka na matadra, niu sa tiko vata kei iko. Ko i au meu vakabulai iko, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa ena Jeremaia 1:8. Na veiwekani, se sega ni veisau na Kalou na veiwekani, iratou na gone ni Iperiu. Se sega ni veisau na veiwekani na Kalou, ko se veisereki tiko ga edaidai. Na veiwekani, edaidai sa levu na ka e mai vesuki keda, sa levu na ka e vakataotaki keda. Levu na lawa, Turaga, sa mai vesuki keda edaidai. Au mai veigusu saka tiko ga ni Kalou edaidai. Mo vakacegu tiko, mo marau tiko, mo kila ni sa bula na Kalou o qarava ena rawa ni veisautaka na nomu situation edaidai. O koya solia na sere na lomaloma ni bogi. O koya solia na veiwekani na reki dina. Baleta na veiwekani ni sega ni dua na ka na veiwekani e sega ni rawata na Kalou da qarava. E Kalou ni maliwa lala, e Kalou ni wasaliwa titobu, e Kalou ni ulunivanua, e Kalou ni buca, e Kalou ni veiyasana kece ga na Kalou tou qarava. E se koya koya tiko ga mai na siga sa oti me yacova edaidai, e rawa ni cakava vaka kina vei iko na wekaqu ena mataka ni siga edaidai. Sa cava na noda gauna ena mataka ni siga edaidai. Au via solia tale vua na Kalou na vakavinavinaka, na vakarokoroko, me nomuni na sautu, me nomuni na loloma ni Kalou na veiwekani. Ena rua na vakasama edaidai, ni se veisereki tiko ga na Kalou. Qai kena ikarua na veiwekani, na kaukauwa ni lolo kei na masu. Vakasukani keda tale kina, turaga na marama. Ia, na ka au tomika mai vua na ivola i Taniela, sa vosa mai kina vei keda na veiwekani, na ikarua ni veigauna, rawa ni restore-taka tale kina na Kalou na noda bula edaidai, me vaka na vosa ni Kalou. Turaga, keimami vakasuka na vakarokoroko me nomuni duadua ga na Kalou. Keimami sa matalau, keimami kalougata dina ni rawa ni keimami qarava e dua na Kalou na veiwekani. E vakaveiwekanitaki kemuni vei keimami ena vuku ni Luvemuni. Rawa ni keimami kaci doudou tiko a vata mai keimami. O ni siro sobu mai na nomuni ceuceu tabu, Turaga. Mo ni lia tamata, nomuni Yalo Tabu na veiwekani, na vu ni ka dina o ni yalataka me sa mai curumi keimami vakavale. Levu ga na gauna, Turaga, keimami vakayayamo ka sega ni kila. Ni o ni vakalesui keimami vakamalua, Turaga, na neimami cabocabo ni soro. Baleta ni sa tiko kina, Turaga, nomuni veisereki. E tiko kina, Turaga, na nomuni vakatakila. E tiko kina, Turaga, nomuni matanataka, nomuni kaukauwa. Era bobo, Turaga, na luvemuni, na nodra itikotiko na Kalou, ena vanua ra vakarorogo kina, Tamaqu, loma beka ni motoka. Sa masulaki ira kau vakatabui ira vei kemuni, Turaga. Na itukutuku oqo me kakua wale ga ni voqa. Na itukutuku oqo me cakacakataki. Na lolo kei na masu, Turaga, me sa kua ni vakaweleweletaki. Na gauna keimami sa bula donuya, Turaga, na Kalou, sa gauna ga na Kalou ni vakasaqarai kemuni. Vagumatua sara na Tamai keimami. Sa vakatabuya na veimatavuvale vakadudua. Bula ni cauravou, na goneyalewa, nodra bula na vakawati gone, O ira sotava tiko na gauna dredre, Turaga. Sasaga ni tu na Kalou ena neimami vanua oqo. I vei ga, Turaga, mai Merika, Bolatagane, Jamani. I vei ga, Turaga, na wasa Pasifika ra vakatudaliga mai kina na luve i Viti. Au sa masulaki ira ena yaca ni Kalou na Tamana na veika kece era dui sasaga kina. Na yaca ni Kalou na Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, me ra sotavi, me ra vakacegui, me ra vukei, Turaga, ena mataka ni siga vinaka edaidai. Oqo na neimami masu, oqo na neimami vakaitutu, oqo na neimami vakatakekere. Ke dua, Turaga, e vesuki na ivesu ni tauvimate, na Kalou, sa tala na masu oqo. Na Kalou, kemuni na Kalou ni veivakabulai. Na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Na kaukauwa ni nomuni dra se sega ni veisau. Turaga, ni tavoya na wainimata kece ga, na Kalou. Ni vakatucaketaki ira kece, na Kalou, na malumalumu ni yago sa cudruva ena yaca i Jisu. Tauvimate, wili kina o COVID. Sega na nomu tikina na vale ni Kalou na Yalo Tabu. Lako tani. Vinaka saka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu kemuni se vakarautaka tiko ga, vinaka vakalevu kemuni se neimami drotini tiko ga, o kemuni se neimami koro tiko ga ni drodro. Na matai keimami sa rai vei kemuni na Kalou, o ni vakatekivuna, o ni na vakaotiva tale ga. Oqo saka na neimami masu na mataka ni siga levu edaidai. Keimami qarauna me nomuni kece na vakarokoroko, na lagilagi, na vakalevulevui, na vakaturagataki, na dokai. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami vunibula dauloloma talei duadua ga. Loloma ni Kalou na Tamai keimami, na loloma savu ni Luvemuni o Jisu Karisito, dau veivakacegui tawamudu ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami oqo me kakua sara ni mudu. Amen. Amen. Suka saka tiko vei keda na noda rogo ivunau na siga levu ni siga edaidai. Me yacova saka ga na noda qai veirogoci domo tale. Me nomuni tiko na loloma tawamudu ni noda Kalou. Me vakalougatataki kemuni na Kalou. Ni moce mada vakalekaleka.